nombre es Gonzalo Romero Andrada. Soy de Catamarca, pero vivo en Córdoba. Tengo 20 años. Como cantante me defino como un baladista. No estoy cantando porque estuve estudiando y este año decidí dejar la carrera para empezar a dedicarme a lo que es el canto. Mi deseo es triunfar en el mundo de la música. Siempre fue mi sueño, así que es mi meta. Con Gonzalo, vivamos la misma experiencia que nuestros coach. Escuchemos su voz, que es la verdadera protagonista de este programa. Ahí está entrando. Muchas gracias. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Tu nombre? Gonzalo. Gonzalo, la verdad que se notó una tranquilidad en tu interpretación, en tu manera de cantar. Una voz impecable, una canción hermosa también que elegiste. Y en el final me dejaste boquiabierto, ya con ese falsete del final clavadísimo. Increíble. La verdad, Gonzalo, nada, te felicito enormemente. Me encantó, te agradezco tu entrega y bueno, nos dimos vuelta a todos, así que va a haber un conflicto acá. Quiero que estés en mi equipo, Gonzalo, por favor. Perdón, no dije nada, Sole. No, me te mires así porque fui la primera en darme vuelta. ¿Qué hacen ustedes acá dado vueltas? Estamos trabajando en este programa nosotros también. No, pero podían haberse... Ya está, yo fui la primera. Yo lo descubrí antes que todos ustedes. No temas, no temas. Yo lo descubrí. Ahora vos lo inventaste. No, entonces que es un genio. ¿Cómo no me voy a dar No, vuelta? impresionante, Gonzalo. Realmente, no sé, se me puso la piel de gallina. Se lo mostraba recién a los chicos. Fue como... Lo dejaste... A mí me dejaste así como... Me encantan las voces de los varones. Además, me gusta cuando te susurran así. Me encanta. Me gustó lo que hiciste. Y me hubiese... Bueno, no pedí opinión yo, no, y además con el final me hubiese dado vuelta 200 veces más. Porque, o sea, por favor, vení a mi equipo. Por favor, te lo pido. Necesito una voz así. No escuches a nadie más. Por favor. Bueno, va a tener que escuchar. Va a tener que escuchar. Yo te pido que no seas egoísta. Es lo único que te voy a pedir. Está bien. Pero queremos saludarte, todos queremos que estés con nosotros. Obviamente nos dimos vuelta a todos. Yo tengo una profunda admiración por vos ya. Pero es increíble con la tranquilidad, prolijidad y dulzura con la que interpretaste esta canción. Y aparte la me sorpresa gustó más que tenía. que el original. Increíble. Y aparte la sorpresa que guardaste para el final, cuando ya todos nos dimos vuelta y ya había alcanzado para convencernos a todos, tenías más trucos y la verdad que tu voz da para mucho y hay un montón de canciones que me imagino cantadas en esa privilegiadísima garganta que tenés. La verdad que estoy contento, que sé que te voy a seguir escuchando en este concurso, pero me gustaría seguirte escuchando bajo nuestras directivas. Nosotros somos el equipo de Miranda y te aseguro que estamos formando un equipo súper ganador y vos debieras estar con nosotros. Se ve más nervioso ahora que cuando cantaba. Sí. Se ve más nervioso la mano, se ve caseno ahora. Gonzalo, tienes una voz clara, diáfana, transparente. Te sale de verdad del alma, afinado, 100% afinado.
Yo fui el último que me di vuelta porque estaba disfrutando lo que estabas cantando. Muy bien. Y quiero por supuesto, de más está decirte que me encantaría de verdad que estuvieras en mi equipo, porque esa clase de voz es la que yo estoy buscando. Bueno, muchas gracias. Quedemos, Gonzalo. Tienes un par de segundos para decir. Por favor. Nunca pensé que se iban a dar vuelta los 4, así que no sé qué hacer ahora. No, por favor, Gonzalo, no tenés que pensar más nada. Por favor, te lo pido. Ay, no sé qué hacer. Bueno, voy a ir por el equipo de Miranda. Divino, divino, David. Bueno. Uy, la de canciones que vamos a hacer. Aplauso para el caballero, la nueva incorporación del equipo de Miranda. Y futuro ganador de la voz argentina. Genio, Bravo, te felicito, nos vemos, ya nos vemos. Grosso,